Sasakit nga panganudo, Apo. Ay, daytoy uongko. Inigkas met. Nga, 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 uong marunggay. Nga, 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 nga. Nga, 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 ay, siya ko na. Ti kinaadu ti uong, haan nga masidsidan. Kunada, agigges kano, no haan nga masida nga dagus. So nga, amoriantayon a, madik ammo ano, baka adda pay ketdi iggesna daytoyen. Saysayang. Ne, apay isu nga adda iggesna sikayo. Oh, adda nangisitna niyo. Sayang. Ew! Day, kitantayo man no inigges amin sa metten ay, Apo, purnada manen. Dagitada ni, agkukutida nga iggesan nga agpayso ni. Ay, Apo. Ala, ala, agpayso gayam nga agigges. Di lang kalman ate nga naalak, eh. Makapasangit nga talaga iti uongko, ay na. Sangit naksan. Joke. Isu ti kayat dagiti kua dita, dagiti napait nga best friend ko, haannak kano agkatkatawa. Haan kano amin ket ikatawa. Ket Sasangit nga panganudo, Apo. Ay, daytoy uongko. Inigkas met. No ti mabalinen a, ket pilienen a. Sayang met toy bellengmo, ipagpagen a. Pagpagpag nga kunada. Anay, uray nak la nagkulkulagtit ni ta adda ti igges gayam nga kua, kumalkalayaten ti sakakon. Ay, kinaadu ti iggesna. Nagadu ti nasayang, kagudua. Mabutengnak met nga mangsida daytoyen. Kung nagbassit met ti nabati ni. Daytoy lang ti nagbalin. Tay na inigges met. Kas kadagiti panunot dagiti inigges dita. Kitaenyo ni, nagadu ti naperdi ni, oh. Mabalin pay met siguro nga mabutengnak lang ta baka puro igges met daydiay unegna. Uray nak nagkulkulagtit ita nagdakkel nga igges. Kabutengko talaga ti igges sikayo. Di bale nga paigganandak ti ipes kas kada tiit, kasiawag lang ti igges kas kada karalek. Ay, tanak no kang aglagto-lagton. Ay, mas daytoy, naisagpawko diay uongen. Yan, bawang lang ti inkabilko. Mas ito, marupok man ti digudko, inya kabsatko nga inurat. That would be the for today yun, nga uongen, ta lauyaentayon. O, yan, kabiltayo met iti bulbulongen. Umay kayon, ta agigoptayo iti bigot uong. So, iti inigges itay. Maamaknak met sika ta baka adda agtatapaw nga igges. Ngem awan a tatapa. Binugbugwak na la laeng kas kada babadko ti asin. Ti naklikon nga mangan habang buybuyaak dagiti mulak ditoy. Di ba? Ala, ngumangangakayo met ta kua. Subuankayo ti uong. Limasenyo. Nagimasam. Ni, makatutudo ni. Gimasam. Nangakayo, ta subuankayo. Kapagtututan ni. Wala lang agasok-asok nga kunam ni. Ya. Magayam. Nangakayon.